Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor, Rohing cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 13 tarík Januari 2026. Toi yiántu de asé, onorar muúntu aññí kessú sóiyi, 100 mazé 100 sóiyi riport loiyóre de asé, onorar muúntu házir óiyum. Toi zibá niki gella 11 taríkor din añárar Rohingya koumor izzotoré de asé nilam gorí félaiyé. Nizor fen félai, nizor gunzi félai, nizor lungi félaiyóre de asé lenda huñdo óiyore Bangladecór mazé foran basaibólla kessú añárar Rohingyar mujahéd ókkol Bangladecór mazé foran basaibólla dái aiccé. Toi íinor babote aññí gella 11 tarík óite aziya 2 din foijjonto hóbororé bicí tahakik goijjóm. Toi ar de asé, ze manúiccúne niki endilla foran basaibólla Bangladec aiccé, onora deikkó, Bangladecór hókumote dóri félaiyé. Toi ítarar bútottu uggúa manúice sóiyi de asé more riport zanaiyé, sóon háiyoré, Allar hosóm háiyoré zanaiyé. Toi étolla ar aññí yó de asé hóbor iínoré tahakik goijjí, aró becá becí maincóttu hóbor yíanor riport loiyí. Toi iín de asé hóbor ziín hoiyúm, iín de asé sóon goríle hoppara diya noforibóu mor Rohingya zati báiyain. Mottú aziya honó ducmoni yó nái. Ziín hotá hoiyúm iín loiyóre, aññí de asé onorar muúntu ze hóbor gín de asé zendilla fúinni, endilla mutafek onorar muúntu fura Rohingya koumoré zanai dibolla házir óiyum de. Ebar fúno mor Rohingya zati báiyain, bicí ferecani ódde, bicí afsúsor hotá. Zibá niki 11 taríkor din añára fúinni de hóbor mutafek 2 baze raitor, yáni 35 minitor mazé AM eriya, beinnar thaim, kintu raitot añárar hotár mazé. Zibá añára mukabela óiye Mog bagi loiyóre de asé, bordaror hañsar mazé endilla fúnnilam, endilla zannilam. Toi ibár hákikot onora fúno. Toi 11 taríkor din zibá niki mukabela óiye, arekbar hoóidde. Islami Mahaz, Nobi Huson, ARA gurup, ar de asé Mog bagi, RSO, añára endilla fúnnilam mukabela óiye, tiní zone gíriyoré endilla endilla mukabela goijjé buli hoiyóre añára fúnnilam. Kintu mor Rohingya zati báiyain, noó, Allar hosóm noó. Toi hondilla wakiya onora fúno. RSO zibá niki dojjalor gurup zibá niki asé, munafekor gurup zibár nam niki RSO buli hoi Rohingya zatir namor mazé solodde asé. Ibá foóila sátor mazé Bangladecór ékule dui zagar mazé boitók boiccé, mitingot boiccé. Hon hon loi Iuropor ziín niki Rohingya koumor lidar nize baze diyé dé hodún manúic asé, onora deikkó, itará yó asé. Endilla ziín de asé furana furana katel ókkol, Daktor Yunus hoilé sinó, koumor katel, koumor de asé louwor, keñsa keñsa louwor bacure endilla manúic ínottú na. Manúic ibá. Endilla zibá niki gua bóli, Bormar militeri hókumotor dalal moni aiyóre Rohingya zatir hañsé de asé, ehón zaga bo zaga miting gorédde onora fúnor, Soling buli hoiyóre. Soling kuttar fua ibá. Buzón né? Iín zendilla riport faiyé onoráre ílla zanai didde. Zendilla hoiyé endilla hoidde. Íte endilla RSO zibá niki koumor katelor gurup zibá niki asé, koumoré mare dedde, koumolla zulum goríbolla, koumoré mari fúrai félaibolla zibá niki RSO boni hoiyóre, zibá niki orijinal RSO zibá niki accíl íba duniyaittú fúrai giyé goi. Íbar nam diyóre zibá niki RSO aijja de asé boinné, e RSOr gurup íba loi, zimmadar RSO zedún asé, ún beggún loi Bangladecór mazé duwá miting boiccé. Miting íbar mazé Nobi Husonoré dawot dil. Nobi Huson hoóde ARA zibá gurupor zimmadar zibá niki asé, manúiccúa bicí bála dilola manúic. Ekkán mein problem óiye de ki, manúiccúattu elóm nái. Elóm no táile maincé hoóde uwá hélom loi táa foré. Yián fore zai añár hotár mazé kiyólla hoóidde yián buzí faribá. Íbaré dawot diyé RSOr fúañti juáin óibolla boiçókor mazé. Íba hoódde aññí RSO katelor fúañti de asé boiçókor mazé boibólla aññí toiyar nái. Aññí koumor ham goríbolla zeçé así eçé thík así, tuáñra ziín hoó íin aññí ore fore fúni saiyum, en hoiyóre íbaye boiçókore inkar goijjé, no za. Ebar boiçók boónor fore RSOye hóbor diyé de ki, zibá Diyar mazé 11 taríkor din mukabela óiye, Diya íbar mazé hóbor di feçaiyé de, RSOr kuttar dol zibá niki asé, íbaye hóbor di feçaiyé de. Hóde tuáñra dol dunúa Diya íbar mazé asó, Islami Mahazor de ARA, endilla hóde ARSA zibá niki asé, íbaré yó aitó hoó, añára de asé aiccúm, RSOye hóbor foóñsaiyé de. Añára de asé eçé aiccúm, sairó dole de asé boóiyore uggúa age mitíng goijjúm, mocuwara goijjúm. Baade ziyán gorá foré yían goijjúm. En hoiyóre de asé RSO zibá niki kuñiror dol zibá asé, íbaye hóbor di feçaiyé, hoçé Diyar mazé Nobi Sonodde Islami Mahazor hañsé. Ítara dunúa dole eçé kamel asé. Toi ebar Islami Mahazodde Nobi Husene ARSA r hañsé hóbor foóñsaiyé. Hóde endilla endilla hotá, RSOye de asé hóbor diyé de ki añára ettefak ettehad óiyore de asé zar zar ham tete goríbolla uggúa mocuwarar mazé añára beggúnore dhahaiyé, endilla hóde tuáñrareyó dhahaiyé, tuáñra zimmadaror bútottu. En hoiyóre ARSA zibá asé íbar hañsé hóbor foóñsaiyé. Íbaye hoódde thík asé, telifónor maiddóme hotá ariya. Thík asé, hóde tuáñra de asé age, tuáñra eçé táko, tuáñrar zagat tuáñra, RSO zibá niki asé, ítara zodi zimmadar ókkol beggún aiccé de óite gile, baade añáráre hóbor hoibá, añára fouron aiccúm, en hoiyé. Mor Ruáingga zati hotá ekkáno noluwair, beggín borabor zendilla sóiyi riport asé, endilla hoóidde onoráre. Bicí farecani, bicí ocánti lager. Toi ebar ítara entezar gorér, Islami Mahazodde Nobi Husen gurup, dunúa asé eçé, Diyar mazé ítara entezar gorér, halla, RSOlla. Aibó, aibó, 2-3 gónta fore. RSOr kessú de asé, fous ókkol loiyóre, sóru saman loiyóre de asé, gólibor fúañti fúañti. RSO 2-3 gónta fore aibór fúañti fúañti, foila sátor mazé sairó dhaháttu ítara Mog bagiré aníyore Diya íbaré gíri diya aijjé, noa but loi loi. Mog bagiye sairó dhaháttu gíri táikke, ebar de asé zibá niki RSOr dol zibá asé, ítara de asé Sangmani góli úrustul guli solaiyé. Hoçé zuún niki añárar mujahed, Islami Mahaz asé, ar de asé Nobi Husenor gurup Diya íbar mazé asé. Toi ítarattú yián foóra giyé goi de, RSO hóde íballá endilla kúla hála gorí melédde, milibólla, mitingot boibólla, ítarattú yián bicí báfa foittó, bicí buddí loiyóre gorá foittó. Elóm no táile hélom óile táa foré hoóidde, yián kiyólla hoiyé de. Bicí cáda dila manúic, ARA r Nobi Husen hóde íba. Besarattú elómo nái, hélomó nái, yián kiyólla hoóidde soó. Yar age Nobi Husenore, Mondur uttore, Nemre Tom, Nemre Kikir mazé de asé, sóru saman loi aiyédde sular mazé, Allahu Akbar hoói hoóiyore de asé, Nobi Husenore de asé, RSOye maijjíl de nize zubane hoiyé de, onoráttu monot asé né? Etto dúka diyé Nobi Husenore e thaimor mazé yó. Mariyóre beggín loi baade Nobi Husenore de asé, óde de asé dóra dil. Hone RSOye. Manúic ekkán hotá hoó, elómor hotá eró, zar bafore kuñúre háiye bóle ítattu dhéñi dekíleyó dóra foré. Kiyá ítar bafore kuñúre háiye de, kuñúre hóde íba dhéñi dóilla de, tálla bóli dhéñi dekíle uddúa manúic íbaye dóra. Yá íta asé Nobi Husen hóde íbattu yián monot raká foittó de, RSO hóde íba bicí dhoóñr dúkabas. Íbar loi añára milidde, íbar hotá mocuwara goríbolla, íbare dawot diyé de, dawot kobul gorí íballa entezar gorídde, bicí buddí loiyóre gorá foittó. Mon Nobi Husen óite Nobi Husenor gurúfor báiyain tuáñrattú bicí báfa foittó. Kiyólla tuáñrare yar age eén uggúa dúka diyé de, eén uggúa oñçí fúrar dak diyé de tuáñrattú íba foóra giyé goi. Kintu ARSA hóde íbattu no foóra. Toi ebar RSOye fúañti aibór fúañti boithókot, sairó dhaháttu Mog bagire noa but loi loi aníyore gíri diya gorá aijjé diyaré, baade RSO góliyore úrustul guli solai baade Nobi Husenor gurúf ódde furaiya asé eçé, Islami Mahazor gurúf dunúa asé. Mariyóre RSO aiccé ítara kúla mela, eddúror mazé mani already mani ready no de óibo. Toi endilla mazé mariyóre itará zotto zaf diye ekká ekká, baade asé RSO ye Isa Rahima Hasor gurufór de, ARA Nobi Husonor gurufór zedin soru saman accíl, iín sóge deikké de hotá, onorár muúntu de asé, zindigir kiyamot aiyé fán abadul abad sebok hísabe tuáñráre zanai didde. Soru saman beggín nizor báiyoré nize mari. Ruáingga zati hoó de, RSO hoó de íba, Isa Rahima Has hoó de íba Ruáingga zati, ARA hoó de íba Ruáingga zati. Duní zonor, duní fathir de asé soru saman nin foila sátor mazé age durustal mari baade saman nin beggín no but loiyóre bóri, tinnán but bóijje. Furai furai saman RSO ye. Hár saman? Nizor zati, nizor koum, Ruáingga zatilla zan dibolla giyé de Isa Rahima Hasor de ARA. Ítara duní zonor saman beggín loi cótor mazé noóite 1% ítara hañsé tágil goi de eriya hár zonottú. Ar gín beggín loiyóre RSO zetto niyeli giyé goi, baade ebar sóge deikké de Mog bagire hoó de ebar tuáñra maro. Sairó dhákottú gíriyoré Mog bagi ebar eén mara maijjé de. Isa Rahima Hasor de Nobi Huson guruf, añára Ruáingga zatir guruf hóraf óileyó, kintu koumolla ahál dile ham goittó de manúic ína, elóm nai de eri, ahál dile ham goró de manúic. Te dúkabas RSO íbaye, e dúka diyóre Mog bagire lagai di sairó dhákottú mara baiyé. Uitaráttu saman nai, ettór mazé saman to beggín RSO r kutta kuñure beggún bóriyóre loi giyé goi. Toi ítarattú ek haddó saman accíl, iín loiyóre kessúye mukabela goijjé, kessú dáiye goi, kessú ikká foran basai Bangladec aigiyé goi. Yián óilde wakiya 100 or mazé 100 sóiyi, sóiyi noó hoddóti gile, ze honikka sóbutor sáte hoiyé yó. Aññí de asé zeddúr tahakik gorá foré, eddúr tahakik goijjí, ó mor Ruáingga zati báiyain. Aziya RSO ódde Yurufor Ruáinggar lidare yar age ki goijjé monot asé né? ARSA ye honódin no forá. Zero point or mazé danar fektori banail, gulir hátiyaror dana, hátiyaror fektori banail zero point or mazé. Endilla ekkán zagare e RSO r kuñuror dol íbaye, Ruáingga koumor de asé katel, Ruáingga koumor ducmon, Mog bagi Ruáingga koumor ducmonottú bare age RSO hoó de íba ducmon de, yián tuáñra zani loiyó. Yián mone rakíba, honódin no foráiba. Ibá Ruáingga koumor juan ókkolore lenda gorí corom diyé de no, 11 taríkor din mukabelar mazé Mog bagiye duñraiyóre hálza furai nizor fent ódde nizor longi félai lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Ruáingga koumor mujahéd ókkol ARA ódde Nobi Husonor guruf, ARA ódde Isa Rahima Hasor gurufor fuaindóre lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Fura Ruáingga zatilla corom óiye de, corom Mog bagiye diyé de no. Iín de asé zibá kutta kuñuror dol, e RSO zibá niki asé, e RSO kutta kuñuror dol ibáye diya baiyé de, yián onoráre zanai dibálla házir óiyum de. ARSA ye biccác no goré ítarar hotáre, RSO ye zibá dawot diyé ibáre, ibár mazé no za. Kiyólla hoói fare de? RSO hoó de íba dúkabas, Mog bagir dalal, Mog bagir zonok, Mog bagi ítarar baf, yián Arkan Rohingya Salvation Army ye zane. RSO hoó de íba kutta kuñuror dol de yián, Ruáingga koumor honó bagi, honó fathi táito no dibó de yián, fathi uçíle maribólla boinné de yián, e RSO hoó de íbaye zane. Zero point or mazé zibá niki goijjíl, Ruáingga koumor cókti, Ruáingga koumoré de asé borbadir mazé loi aiccé de, Ruáingga koumor mozulum maa boinaindóre rasta rasta goijjé de gór sára, e RSO hoó de íbaye, yián honódin e RSA ye no foráibo. Ar e RSO hoó de íba endilla bekuf no de ki, ítara zibá Bangladecor mazé boithók goijjé, Yurufor lidar loi de RSO loiyóre boithók goijjé, boithókor mazé boiyóre de asé báippe de ki ítara, añára de asé Isa Rahima Hasor de Nobi Husonor dolor fúañti zodi ARSA re dawot dito de gile ítara zimmadar ó eçé aibó, añára cúndor gorí Mog bagi añárar manne koráte marai faijjum, yián tháijje. E RSA endilla bekuf no. Zodi tuáñrar mitingot zadde óite gile pablik di felaibó de. Honódin no honókkan dec loi miting bowa forók, no honó dol loi miting bowa forók, ze honó gurufottú, ínor ekkán kaida ódde kanun asé. Eçe zimmadar no za. Zodi zimmadar éilla mitingor mazé dhaikké de, eçe zodi mein ARSAr yátoba ze honó dolor zimmadar giyé de óite gile ítara óilde gada. Ín óilde gada, gada. Gadaye zeilla niki fanire uor dháttu zaiyóre nisor dháttu búl gorí há, yíaye de asé éilla gada lidar de yián buzá foribó. Zodi eçe éilla mitingot giyé de óite gile, ze honó mitingor mazé, ze honó dece dece, bagiye bagiye mitingor mazé dhahaiyé de óite gile, uggúa ítarar kabel elómdar uggúa pablik di feçá de. Íbaye itará zeilla hoibó, éilla mutabek ere hotá hoóiyoré aibó de, habosor lekíyoré ziyán loi zaiyé, yían mutabek hoóiyoré aiyé de. Yar baáre honó hotá nohoibó. Ére mein zimmadar honódin nozaibó. Bagir dolor mazé, mitingor mazé. Yaiyo ARSA tuáñra táijjila de, ARSAye zaibó, ARSAr zimmadar fúrai di faijjum. Zeilla niki Nobi Husonor, yare zimmadar Nobi Husonore gail gorí di faijjó. Endilla de asé, Islami Mahazor zimmadar Moloi Abdur Rahmanore de asé dóra di faijjó. Tuáñra de asé beci kamiyab óiyo bóli táijjó, kintu nakamiyab hon mazé. Honódin noforaibó, fura koume óite fura ARSAye tuáñrare honódin nobúlibo. Tuáñra katel de yían. Eke eke yá Mog bagir loi mili miliyóre Ruáingga zatire hobar zulum goijjó, hobar maijjó, hobar dóijjo, iín mone raikkó. Ze honó Ruáinggar nosol zodi RSO zibá niki organization zibá niki asé, group, dhahañitor group, ibá zodi golot dóri gile tuáñra kaferor fuain. Itará Ruáingga koumolla ham goríbolla uiththé de noó. Itará Ruáingga koumor dol fúraibálla ódde Bormar militaryre diya foillé fisóttu dibo, Mog bagire diya foillé dibo. Iín óilde endilla dalal ókkol RSO hoó de íba. Étolla mor Ruáingga zati ókkol, honó zatir Ruáingga zatir juan ókkol, onorá zodi mori zoór goi dóito gilé, zindigi bosór kiyamot aiyé fán zodi Arkan nofót dóito gilé, RSO hoó de íbar mazé góliyoré Arkan loibolla toiyar noóiba. Íba zodi góillo dóito gilé, jahannamor gañrar mazé góillo de yían mone rakíba. Fura koumor muúntu challenge diyóre tuáñrare hoóidde. Etto zalemor group íba. Aziya añárar dhuañ, añárar bol. Yare ódde Islami Mahaz hoó de íba, íbare ekkuare Mog bagire loi zai. Saman nin itará loiyé, Mog bagir áta itarare ekkuare dóngco goráiye. Yían ki goijjé de? Yar age Arkan Rohingya Salvation Army re zero point or mazé ze zulumma goijjé, yían honódin foráibo? Tuáñra ítarare boithókot dahót de. Háir dua goijjó mor bái, yían goloti óile maf gorí diba, yían óilde 100 or mazé 100 sóiyi report. Honódin noforáiba, honódin sáat nodiba, RSO kuñuror group zibá niki asé ibár mazé. Añára duwá gurufore ekkuare zindigi bosórolla borbad di félaiyé de. Islami Mahazor de Nobi Husonor gurufore. Yar age Nobi Huson ziyata sóiyi salamot accíl de, aññí fura koumor muúntu report dil, video aijjó gurufot duñrer. Aró sui Allahu Akbar hoói hoói Islam, giya Nobi Husonor dolore mariyóre saman loiyóre Bangladec aigilói de yían. Íbaye nizor zubane report dil. Yad asé íbar report dibolla, boyan dibolla, e halotor mazé nái hísabe, Allah íbare hefazot gorouk, endilla Islami Mahazore hefazot gorouk, dua goró. Endilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army reyó onora dua goríba de ki endilla munafek katel iínottú beci durot táibolla, iín loi honódin somporko nogoríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.